Haya, mteja wetu wa Kongo, mzigo ndio tunafunga vikoi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Na kiatu chetu hichi hapa, hagari yetu hii hapa, kanzu yetu hii hapa, saa yetu kali kabisa hii hapa, hii chuma hiyo.